Desodor bulaşık makinesi deterjanımız non-iyonik aktif madde içerdiğinden dolayı deterjan özelliklidir. Bunu bu küçük ambalajda çalkaladığım zaman buradaki köpük kısmında da net bir şekilde görebiliyoruz. Bu gerçekten bu ürünün deterjan ibaresinin altını doldurur. Bunu Doğru Temizlik şu amaçla üretmiştir: optimum yıkama verimliliğini sağlamak için ekstra bu non-iyonik aktif maddeyi bu deterjanın içerisine girmiştir. Deterjanımızın diğer en önemli bir özelliği dezenfektan etkin maddesi içermesidir. Böylelikle bulaşık makinesinin içerisinde yıkanan her türlü malzeme yıkanırken aynı zamanda da dezenfekte olur. Bu da kötü kokuların kaynağında yok edilmesi anlamına gelir. Bilindiği üzere ülkemiz suları sert su özelliktedir. Bu Fransız sertliğine göre 30, ppm cinsinden de 300 ve üzeri suları ifade etmektedir. Bu yüzden Doğru Temizlik Desodor markalı ürünlerinde sert sular özellikli makine deterjan üretmektedir. Bunun anlamı şudur: deterjanın makine üzerinde temas ettiği, dokunduğu her türlü yüzey kesinlikle kireç tutmayacak demektir. Bu da enerji verimliliğinizi ve yıkama performansınızı arttıran diğer en önemli bir özelliktir. Son olarak ürünümüz limon kokusu ve renk içerir. Limon kokusu ortama hoş limon kokusu yayılmasını sağlar. Renk ise iki önemli özelliği vardır. Birincisi, kullanıcının gözle kontrol yapmasını sağlar. Eğer deterjan bitmişse bunu gözle fark edebilir. Teknik servis de makinenin içerisine deterjanın ulaşıp ulaşmadığını gözle kontrol edebilir. Bu her türlü kullanıcıya muazzam bir fayda sağlar.